Hancur jalannya. Huh. Ini kalau hujan nih, aduh. Ya ampun jalannya teman. Gila, gila. Lumpur nih. Luar biasa jalannya teman-teman. Ini kalau pakai mobil, aduh hai. Luar biasa jalannya.